Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. E pou bann madam, pandan Ramadan, zot gard zot roza, me bann roza ki zot manke, koz period li obligatwar ranplase, de lapar de nou frer Babs Somir Hassen. E bann madam, pandan Ramadan, pandan zot period, zot pa gagn drwa gard roza. Ena bann madam gagn period 3 zour, 5 zour, 7 zour, 10 zour, pe inport ki kantite zour zot gagn zot period. Alor, dan sa bann zour la, zot pa gard roza. Apre Ramadan, kan zot fini prop, lerla zot ranplas sa bann roza. Zot ena ziska Shaban, ziska Shaban, vedir sa lane ki pe vini la, ziska Shaban pou ranplas sa 10 roza la. Kestion swivant. Mo finn vann lartik kredi e zot pa ankor peye. E mo finn pret fami osi larzan. Eski mo bizin kont tousala, bann larzan la, ki dwa la, pou mo kalkil mo zakat, de lapar de nou frer Khalil Soban. E konsernan bann lartik ki bann la pa ankor pey ou, e bann larzan ki ou finn pret ou fami, li depann. Bann lartik ki ou finn donn ou bann klian, zot pa ankor pey ou, normalman se enn short term loan sa. Se enn short term, vedir fasilite, savedir dan 1 mwa zot pou peye, dan 2 mwa, dan 3 mwa, dan 6 mwa. Alor, si sa bann tip de det la, wi, ou bizin inklir li dan ou larzan pou kalkil ou zakat. Bann larzan ki ou'nn pas ou fami, si dan mem kategori, savedir ou'nn pas li pou 3 mwa, ou'nn pas li pou 6 mwa, ou'nn pas li pou 9 mwa, koumsa, savedir dan sa bann distans la, dan sa bann longer la, alor ou bizin kont li dan ou zakat. Me si ou finn pas li pou 2 an, ou finn pas li pou 3 an, bann long parkour zakat, bann long term, alor nou pa inklir li dan nou zakat. Nou pa inklir li dan kalkil nou zakat, me kan nou rekiper larzan la, nou bizin lerla tir zakat de sa larzan la. Par exanp, si mo'nn pas mo fami 50 000 roupi, dan 3 an, li pou retourn mwa 50 000 roupi. Alor donk, pandan sa 3 lane la, mo pa inklir li dan mo kalkil zakat. Me enn fwa ki mo'nn gagn li dan mo lame, sa zour la mem, mo tir 2,5% de sa 50 000 la, mo donn zakat. Kestion swivant. Salam aleykoum, Oustad. Mwa enn etidian ki pe etidie deor ek mo depandan lor mo paran. Mo ti anvi kone, kan mo paran pou tir zakatul fitr pou mwa, eski li bizin tir li dapre living standard Moris oubien pei kot mo pe reste? Jazakallah, de lapar de nou frer Nushifa oubien de nou ser Nushifa. Alor donk, de tout fason, de pei an pei, li pena bel dekalaz. Parski zakatul fitr, se 5 liv diri. 5 liv diri, ki li swa dan ninport ki pei, li pa pou ena bel dekalaz, li kapav 5 liv diri dan Moris, li fer 150 a 200 roupi, dan enn serten pei, li kapav 250 roupi, li kapav 300 roupi, alor li pa pou depas sa bann sif la. Savedir, sa ki mo konsey ou, savedir dan valer sa pei ki ou pe gard roza la, alor donk, ou lalwa li laba. Ou lalwa li laba, savedir ou papa, kan pe tir zakat la, se par rapor a ou kot ou ete, ou dan sa pei la. Savedir ou tir zakatul fitr dan sa plas la. Sa ki meyer, se ki li avoy ou larzan la, si posib, lerla ou tir li laba. Si pa kapav, lerla ou papa tir li Moris mem, pena problem. Kestion swivant. Salam aleykoum, Sheikh, eski gagn drwa fer frame foto ki ekrir Allah ek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lor mem level, lor mem nivo dan lakaz? Jazakallahu khairan, de lapar de nou frer Zaid. E sa, nou trouv sa dan bann kad, nou trouv sa dan boukou bann masjid, kot enn kote zot met Allah, enn kote zot met Muhammad. Alor sa pa gagn drwa pou enn rezon tre evidan. Se ke le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan so lansegnman, finn toultan, vedir, prevenir bann kiksoz ki kapav amenn ver shirk. Tou bann kiksoz ki kapav amenn ver shirk. Se pou sa ki inn anpes gard foto kom souvenir. Finn anpes egzazere dan donn grander dimoun. Tou bann kiksoz ki kapav amenn ver shirk. Alor donk, kan enn dimoun, li pe met Allah avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan mem nivo, linpresion, savedir, se enn move linpresion, parski Allah pli ot ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah pli ot ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou fodre pa nou met li egal, Allah ek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn dimoun kapav dir, be dan la ilaha illallah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se enn fraz. Sa se enn fraz, parey kouma dan Koran, se enn fraz. Me la, ou pa pe enn fraz, ou pe apandan non Allah e non Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dayer, apandan dan bann kad, met verse Koran, met bann non Allah, et cetera, sa li pa form parti dan prinsip bann predeseser, bann sahaba, bann tabi'in, et cetera. Savedir, bann kiksoz parey nou bizin pa fer. Me si inn arive, nou finn met, dan sertin masjid finn ena mo Allah, nou pa met Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mem long, mem oter, mem nivo avek Allah. Allah avan e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ou'nn get bag Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so bag kouma li ete? Vedir Rasoul, Muhammad avan, answit lao Rasoul, apre Allah lao. Li pa'nn met li egal. Li pa'nn met Allah ek so Rasoul mem egal, non. Donk, nou bizin evite, nou bizin ni met li dan kad, ni ekrir li dan bann masjid egal Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivan. Salam aleykoum, kifer nou kapav fer namaz Ishraq? Ki ler nou kapav fer namaz Ishraq? Ou kapav explike? Jazakallahu khairan, de la part de nou ser Eliza Dawa. Namaz Ishraq, nou fer li enn dizenn de minit apre soley leve. Enn dizenn de minit apre soley leve, enn 10, 15 minit apre soley leve, nou fer namaz Ishraq. De rakat. Nou kapav fer kat rakat, nou kapav fer sis rakat, pe inport komie. Tousala se salat, nou apel sa salatul duha. Alor donk, minimem se de rakat, so valer li tre, tre gran, ou gagn koumsi ou finn fer enn oumra avek enn hajj konplet. Kestion swivan. Salam aleykoum, ena enn hadis ki dir ki bann sahaba ti pe ankouraz zot zanfan pou res roza. E si zot ti pe plore, zot ti pe donn bann zwe pou distrer zot. Ou ti kapav donn enn eklersisman lor ki laz zanfan? Jazakallahu khairan. Lopinion bann oulama diverze lor la. Imam Shafi'i rahmatullahi alayh, li dir 7 an, e Imam Ahmad dir 10 an, ena bann oulama dir 5 an, me lopinion pli otantik, se ke ninport ki zanfan ki inn ariv, ki nou apel li sinn mumayyiz, enn laz ki li konpran. Enn laz ki li konpran ki bizin pa manze, bwar. Alor sa laz la, li varye de zanfan an zanfan. Ena zanfan 5 an konpran, ena zanfan 6 an pankor konpran, li depann. Si ou zanfan inn ariv enn laz pou konpran, 5 an, 6 an, 7 an, ou bizin koumans antrenn li pou gard roza, parey kouma salat, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ordonn zot zanfan fer salat a laz de 7 an. E koumans, vedir, donn li enn ti koreksion si li pa fer salat a laz de 10 an. Alor donk, roza, normalman, si enn zanfan inn ariv laz konpran, se pou sa, isi, bann zanfan ti pe ankor zwe avek bann poupe. Alor donk, kan zot ti pe zwe bann poupe, sa vedir zot ti bien zenn. Alor, bizin antrenn bann zanfan, li pa obligatwar, me selman antrenn zot pou zot koumans gagn labitid, parski roza se enn lobligasion ki li difisil pou enn sel kout enn dimoun koumans gard 30 zour roza. Se pou sa ki nou bizin antrenn nou zanfan. Kestion swivan. Assalamu alaikum, de la part de nou ser Nusayha Mulkiya. Li dir, mo anvi kone kan mo gard roza, si sa pou afekte mo bebe. Avek boukou dimoun, mo'nn tann sa dir ki ou pa garde seki ou manze, bebe la gagn samem. Mo lasante, li tre bien, alhamdulillah. Eski mo pe fer erer si mo pa garde mo roza Ramadan sa bann moman la? Alor, sa ki sa ser la pe rod dir, se ke eski li bizin garde oubien non? Parski li santi so lasante bon. Si ou santi ou lasante bon, ou oblize garde, ou bizin pa ekout dimoun. Si ou lasante bon, ou oblize garde. Zour ki ou santi ou feb, oubien dokter dir ou, be, ou pa garde parski ou pa pou kapav alet sa zanfan la, lerla ou pa garde. Me si dokter pa pe dir ou nanye, dokter dir ou kapav garde, ou santi ou for, ou gard ou roza trankil, parski enn lobligasion. Kestion swivan. Salam alaikum, Sheikh, eski gagn drwa, eski nou gagn plis rekonpans kan nou tir zakat dan mwa Ramadan? Eski nou kapav diviz nou kas zakat an 10 parti, oubien nou done enn parti sak zour, dan 10 zour? Eski nou pou plis gagn rekonpans si nou tir nou zakat dan lanwit de Laylatul Qadr? Alor, ena plizier kestion ladan. Tousala, se bann malkonpreansion. Zakat, li obligatwar dan ler ki li finn vinn obligatwar. Si ou zakat finn vinn obligatwar dan Shaban, vedir enn mwa avan Ramadan, ou pa gagn drwa tarde pou tir li dan Ramadan. Par exanp, nou an avril. Si ou zakat ti finn fini vinn faraz an zanvie, ou pa dir, "Non, be dan Ramadan mo pou tire." Ou pa gagn drwa. Me ou gagn drwa tir li lavans. Si ou zakat pou pare Zulhijja, ou anvi tir li lavans. Ou zakat pou vinn obligatwar, par exanp, an zin. Ou anvi tir li dan Ramadan. Pena okenn problem. Ou gagn drwa ramenn li dan Ramadan. Ou pa gagn drwa postponn li selman. Ou pa gagn drwa donn an retar. Sa, se enn kiksoz. Kifer? Parski dan Ramadan, ena pli boukou rekonpans. Se bann aksion dan Ramadan, ena pli boukou rekonpans. Se pou sa ki boukou dimoun zot tir zot zakat pandan Ramadan. Me selman, nou bizin fer atansion. Nou gagn drwa fer donn nou zakat an lavans pou li tom dan Ramadan, me nou pa gagn drwa repous nou zakat pou atann Ramadan. Sa pa gagn drwa. Deziem parti, eski nou bizin kas li 10 zour? Vedir toulezour nou donn enn parti zakat? Non, pa gagn drwa sa. Kan zakat finn vinn obligatwar, si par exanp, donk, ou kalkil, ou bizin tir 10 000 roupi. Ou pa donn 1000 roupi premie zour, 1000 roupi deziem zour. Si 10 000 roupi vinn faraz pou ou tire premie zour Ramadan, ou bizin tir li premie zour Ramadan. Enn sel kout. Ou tir li, ou donn enn sosiete, oubien ou donn enn dimoun ki ou ena konfians lor li, oubien ou tir li ek ou lame. Trwa fason ki nou kapav tir zakat. Nou tir zakat, nou donn enn sosiete kredib, ki ou pou kone li transparan, ou kone ki li pou fer bon izaz de sa zakat la, li pou donn dimoun ki bizin. Alor, donk, pena enn sel sosiete, ena plizier sosiete ki kredib, me osi ena bann sosiete ki pa kredib. Swa ou donn enn dimoun ki ou ena konfians, ki ena lexperyans e ena konesans, ou kapav donn li sa larzan la pou li donn ou zakat, li pran so responsabilite devan Allah. Ou kapav done. Alor, ena plizier dimoun ki dan sa kategori dimoun la, ou kapav donn li ou zakat, li, li kone, li pran responsabilite, li asim le konsekans devan Allah pou li donn dimoun mizer, pou li donn bann dimoun ki merite. Alor, ena plizier kategori dimoun koumsa, swa ki ou donn li avek ou prop lame. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski ou ti kapav explike inplikasion tes PCR pandan Ramadan, kan enn dimoun roza? Gagn drwa fer tes pou Covid, pena okenn problem, roza pa kase. Kestion swivant, salam aleykoum, nou anplin mwa Ramadan, seki nou kone Shaitan atase, tou dimoun gard zot kalm, respe sa mwa la, ensi ki zot prosin. Me kouma ou explike enn dimoun ki lager zis dan lemwa de Ramadan? Li rod tou kalite remark pou lager, li pa roza, li manze devan saki roza, kan dir li, li pa gagn drwa manze, li pran sa pou enn zarm pou diskite. E li dir li pena drwa manze aster, li arete manze. Li koz dinn extra, me li koumsi sa fraz la, koumsi sa fraz, faites ce que je dis, ne faites pas ce que je fais. Li gagn drwa koz tou badinaz, me si ou koze ou badinn avek li, sa vinn enn issue. Met parad ek enn zanfan koumsi se pa so zanfan, se zanfan so vwazin. Zanfan la mem poz kestion, be pa kone kouma pou badine avek li. So reaksion inprevi ki zanfan la mem li soke. Li pa koz ek li, li dir li pa pran li kont. Koz ek li bizin sibir tou so langaz. Eski se enn dimoun normal ouswa Shaitan pli for, li posed enn djinn, pa kone? Alor, si sa dimoun la kouma li ete, li bizin al fer enn tretman. Si kouma oubliye sa kalite dimoun la, savedir li ena enn problem latet, li bizin get enn sikiat, enn sikolog pou kapav remet li alord. Alor, parski enn dimoun dan Ramadan, li bizin kalm, li pa kapav lager ek zanfan, li lager tou dimoun, li rod problem, li aste lager. Alor sa, se enn dimoun ki bizin swiv enn tretman. E Shaitan, kan nou pe dir Shaitan atase pandan Ramadan, se bann gro Shaitan, maradatu shayatin. Me Shaitan, ena plizier kategori Shaitan. Ena enn Shaitan ki res avek nou 24/7, sa li lamem. Nou ena nou nafs, nou ena nou linstin mem ki move parfwa, ki nou fer move par noumem. Alor donk, se pa enn kondision ki kan dan Ramadan tou dimoun vinn anz. Non, sa li pa vre sa. Dimoun li res avek so move mantalite, me selman, Ramadan se enn sitiasion pli apropriye pou ki enn dimoun li gard, li, vedir li konport li bien. Kestion swivan. Salam aleykoum, kan enn dimoun mor, si nou lir soura Yasin ek fer tasbih lor so nom, eski dimoun la mor la, li gagn rekonpans, ou nou fer enn manze partaz bann pov lor nom dimoun la ki finn mor? Eski li profit de sa aksion la? Alor, donk, normalman, ena diverzans bann oulama konsernan hajj, konsernan oumra, konsernan sadaqa, pena problem. Pena diverzans. Enn dimoun li kapav fer hajj pou so mama ki pa'nn fer hajj, ki finn fini mor, li kapav fer oumra pou so mama ki finn fini mor, li kapav donn sadaqa. Dayer, hadis Bukhari, ti ena enn sahabi ki ti apel Saad ibn Ubada radiyallahu anhu, li dir, "Anna ummahu tuwfiyat wa huwa ghaib," ki so mama ti mor, alor li pa ti prezan dan Madina sa lepok. Faqala, "Ya Rasulallah, inna ummi matat." Alor li finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam apre sa, li dir, "Mo mama inn mor, wa ana ghaibun, e mo ti absan. Fahal yanfa'uha in tasaddaqtu anha?" Eski li pou profit li si mo donn sadaqa, vedir mo donn Allah sadaqa ki so rekonpans al pou mo mama? Faqal Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Na'am." Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li wi. Alor Saad ibn Ubada dir, "Ushhiduka anna ha'iti al-mikhraf sadaqatun anha." Alor donk, mo pran twa kom temwin ki tel, vedir lakour, tel verze, alor sa, mo pou donn sa sadaqa pou mo mama. Alor sa gagn drwa. Alor, me selman konsernan lir tilawatul Quran pou avoy pou mama so sawab, pou fami ki'nn mor so sawab, ena diverzans bann oulama, meyer abstenir, meyer abstenir. Me si enn dimoun inn fer li, pena problem. Me selman nou bizin spesifie enn zafer. Nou pa pe fer sa ibadat la pou mama. Ou pa pe fer tilawatul Quran pou mama. Ou pa pe donn sadaka pou mama. Ou pe donn sadaka pou Allah, pou fer Allah plezir. Ou pe lir Quran pou fer Allah plezir. Lerla ou dir Allah, sa sawab la, donn sa mo mama. Dan sa fason la, ena bann oulama dir gagn drwa. Kestion swivant, eski enn mizilman gagn drwa fer dwa pou enn indou kan li pe al konpoz so lexamen? Enn non-mizilman, ki li swa enn indou, ki li swa kafir, ki li swa inpe ninport kisannla, ou gagn drwa fer dwa pou li konsernan le kiksoz materyel, pena okenn problem. Ou kapav fer dwa pou enn dimoun, enn non-mizilman, pou so lasante, si enn dimoun ki pa fer ditor mizilman. Si enn dimoun ki li pa fer ditor mizilman, ou gagn drwa fer dwa pou li. Ou kapav fer dwa pou li, fer li fer sikse dan so travay, fer so travay marse, fer so biznes marse, donn li lasante, geri li, pena okenn problem, parski ena prev lor la. Alor donk, ti ena enn sahabi. Alor donk, toudabor, ena Allah subhanahu wa ta'ala so parol dan soura Al-Mumtahina, "La yanhakumullah", Allah pa anpes nou, "anil ladhina lam yuqatilukum fid din", par rapor a bann dimoun ki pa pe lager avek nou, bann kafir ki pa pe lager avek nou, "wa lam yukhrijukum min diyarikum", e pa pe pous nou depi nou lakaz, "an tabarruhum", azir bien anver zot, "wa tuqsitu ilayhim", e fer zistis anver zot, pena okenn problem. Hafiz Ibn Hajar Al-Haythami, rahimahullahu ta'ala, li dir, wi, gagn drwa. Gagn drwa fer dwa pou bann kafir, pou zot lasante, ki fer dwa pou donn zot hidayat, pena okenn problem. Dayer, ena enn narasion depi enn sahaba ki apel Uqba ibn Amir, li dir, bann tabi'in raporte ki Uqba ibn Amir, enn sahabi, sahaba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, marra bi rajulin hay'atuhu hay'atu muslim. Li finn pas kot enn dimoun, so laparans gagn tre mizilman. Fasallama faradda alayh. Alor, Uqba ibn Amir, kan, vedir sa dimoun la finn fer salam, li finn reponn li. Li finn reponn li so salam. "Wa alayka wa rahmatullahi wa barakatuh", li finn dir li, benediksion lor twa e Allah so barakat lor twa. Faqala lahu al-ghulam, ti ena so travayer avek li. Alor, sahaba la so travayer dir li, "Innahu nasrani." Sa dimoun to'nn reponn salam la, se enn kretien sa. Faqama Uqba fatabi'ahu hatta adrakahu. Alor, Uqba ibn Amir finn leve, finn al swiv li, finn marse ziska li finn vinn, linn resi zwenn sa kretien la, linn dir li, faqala, "Inna rahmatallahi wa barakatuhu ala al-mu'minin." Sertennman, Allah so benediksion e so mizerikord lor bann krwayan. "Lakin atala Allahu hayatak", me plito, mo fer dwa ki Allah donn twa long vi, "wa akthara malak", e ki Allah donn twa boukou larzan, "wa waladak", e Allah donn twa boukou zanfan. Alor donk, gagn drwa fer dwa pou bann kiksoz monden, pas lexamen, et cetera, gagn drwa. Kestion final, Assalamu alaikum, Sheikh, eski ou kapav dir mwa ki vedir Malikun Nisab? Malikun Nisab vedir Malik, ki se propriyeter. Nisab vedir sa larzan minimem ki, kouma ariv sa larzan la, kouma ariv sa sif la, zakat aplikab. Nisab vedir enn sif, enn nonb darzan, kouma ariv sa sif la, vedir zakat aplikab. Malik vedir propriyeter. Si ou propriyeter enn sif larzan ki zakat aplikab, apel sa Malikun Nisab. Alor, par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.